Maya po oras, labot Kapampangan. Makapangis na ako masalisay ngayon, pakuldas na kami eh. Iting kakatamong kadinalan siya mapulot metong tegalugan video. Siguro akakit yun, bala mo yung mini Arches National Park ni King Utah eh. Rocho kami mo California kanina. Something yan. Umpisan ko na eh. Kadinalan siya mapulot metong eh. Ing munang dili salang muna yung tuton mo ano kanong salang kagalugan niya mas manayon niya kaya Kapampangan ing siyang o kaya isyang usapan di ba yung usapan ta may kita mo king mola na kano yung usapan kagalugan niya mas manayon niya kaya Kapampangan ing pisabi o kaya pisabyan ing katlo nakaraan kagalugan niya ini mas manayon niya kayong Kapampangan ing milabas o kaya milabasan. Ing kapat baguhan niya pa mo kaya Kapampangan niya ipagbiasang Kapampangan na nakaling baguhan Tagalugan niya. Mas manayon niya kayong Kapampangan ing bayo-bayo niya pa mo kaya ing katuki pikait Tagalugan niya naman, mas manayon niya kayong Kapampangan ing pigkaymot. Ing katukina, magtiis Tagalugan niya, mas manayon niya kayong Kapampangan ing mibata. Ing kapito, seloso kaya buri uling masyado yung seloso, seloso Tagalugan niya. Mas manayon niya kayong Kapampangan ing mapangalalo. At yung tawlindili, pangyayari. Tagalugan niya naman, mas manayon niya kang Kapampangan yung bilyari o kaya menga palyari. Kaya tanda mo, patse Kapampangan tamo, ipangapampangan tamo. Hindi kaya katamong anak, hindi kaya katamong ako, tala pa nagalugan. Manting ko pa yung akagisingan dahil karelang pangakapampangan. Salamat. With